Gunstag of a corda is Nisha O&P, agus should they levervas and leverveg of going new, non count or a show, Tithe san air. The Jean agus Fred Ketchum, Gabriel Rosenstock, a hras chroig in Mege, a hras chroig, shin brier nach oldum, Eva Han. Cadé sin an braher don vriher astragaton? Well, it's okay. It says sin ein ruddy innens and Rosenstock de gnas loidem shachas astragon diercha yenov and rud a churn ernst don gleig. Agus tagerty a churstach Moscow kina want Moscow. Reached Fuinche. Baluchan yigatuch at Lowerland 5 new hour. Reached on agus in dram show published by Cross Cultural Communications New York. Reached show tugratar bun haar reinfall lewer eigsule ag Rosenstock agus ag daine elevator go for it leis agus sure says ancient der scale cad é stick in the mud le Jean Ketchum nearvolus go mar sin ach cuidan is scale seo ní léir an banin siad beidir leis an rich in Creative Commons a reach no bhaileáin dhíigetoch an tá cadí de úsáid beidir nach sin bhíor fin gan ára seo ach an dram seo Cross Cultural Communications tá sé spéisiúil an irid leabhar gaigetá a gur maach acu agus tá léireid tá na léirdí siimplí go leir sa leir seo mar tá sin agus tachain deas a TC ar siise a cad a ggóir na batí á féisicha sin tá faoi cos a take a thugam se ortha a bhamí dí ar sábháilir sa mami tá anna saoíocht a got agus an sin tholíonn rud éigen agus bhí sí bhaile láibe a mhí siúil thummar sisin nuair le sé súil ar hachaín súgartha an bhuachala agus se Ban le tradiisiún ahrathe tan taiistúáin anna jasna an tras chrothú nó péad gur bhile a ráfuoi. Tá scéil anna himplaí ar fad tá clúdach crua leis a chuirn leis. Tá sé ábhrín dachar páistí a hiiscint is saoilm. An danach sé seo is dóna go danach an míon páistí ina gréas léthirí mar sin beidir go dastíon go leir leir mar seo agus is bheith chur le heistúáin agus i lehéad. Ní dólann goil an alíonn bailach cho das an seo is a bheith ag na fáilteoirí mór a gaige ná béirle a dhéanaan leabhar gaige in is ríist ach tá sé go bra mar alíonn tá an leabhar tagach agus tá an taisteáin anna bha tá scéil anna himplaí níor hílas anna bhór an te ach han sélum Tithe san air le Jean Fred Ketchum agus tras chrutha bríthir nua an lei ag an Rosenstockach. Sinné.